Ni 40 maw, Kikim in a thei hia? Theilou, hilh lou di, a ut leh pai hen. Kikhen chih khong nuam hetlou eive. A tawldam huai zaw kei. Son, nang tawldamna taktak hilou maw na deih? Bang na chihna e huai? Na khut a zungbuh in a gen na thei hia? Zi ka nei chihna eive. Na dam sung a dingin thuchiam na bawl chihna leh hilou maw? Na kichiamna dia tua zungbuh na but hilou maw? A dahhuai mahmah chu, a nop hun leh a haksat hun in leng chia kichiamna zenpi, a nop hun pen kia tel mawk uh. Kikim toh ka kiteng lai ua kingai ung a, hilele tua chu midang tuak bang ta. Na thei hia, bangmah phatuam lou. Son. Chi toh malta kibang lou maw le, a kibawlna tuam tuak, a limdan leh tuam, a rong leh tuam. Hilele a nih ua i nek leh kituak. An khol o. Bang a na hih dek? Hei, Muan. Bang di na chi e? Mi a kiteng chiang ua, haksa leh nuam a, zawnna hita leh hauhna, dam leh damlouh hun a di leh hi aw. Ka thei a ka, kiteng i chih chiang a fireproof toh kibang lou pi, mei a kikang kha thei a ka. Fireproof i chih pen, mei toh kimaituah kha lou di chihna hi pah lou in chin, mei toh i kimaituah khak chiang a i thuak zohna di chih thu eive le. Hiai na belh khop ngai lou pi. La khe ko Son, na lak khial leh a khat zawzaw hiam ahihkeileh a nih a se dei kha. Mi hoih zaw ka hi kei, hilele midang teng sangin a dan ka om zaw. Ka nupa kal uh a buai leh kei mohna hi vek lou ahi aw. Son, hilele mi hun khia chin a, na theih ngeilouhte meikang lak a pat huh chin a, nang na nupa kal uh hichia meikang bang a kang tumsak mai di. Muan, ka lawm na hi a. Kei kiang a bangteng gen theihna thu kon pia a. Pilvang in aw. Bawi, hiai ni 40 sunga na thilhih di houchik a na lak di hilou ahi. Kihanthawnna dia thil haksa pi ahi a, hilele phatuam mahmah khat ahi. Ni khatin khat hih zel lechin, na hinkhua hon kheng lamdangtu hithei ahi. Na palsuak zoh teitei ka lamen. Ni khat a di, hiai ni a di houchik ahi. Itna i chih thil dang tampi a leh genkhiak theihna om a. I lungtang a i ngaihtuah tangpite i kam a kigenkhia ahi. Huaiziakin kuamah kiangah a hoihlou lam thil gen di tum ken. Khemna hong om a leh bangmah gen louh tel zaw in. Thil gilou gen sangin na kam sim zaw in. Ngaihkhiak kithalawp inla, thugen kituhpih ken, heh kidek in. Jakob bung 1 chang 19. Tuni hiaite na va sawm man diam? Zanin hon pe lechin kisawm khin ta di hia. Ni nih a di. Itna i chih a langtang a lahkhiak haksa tak ahi a. Itna i chih kiphawkna maimai ahi kei a. Chihtak i chih bangmah kinepna omlou a, nasep a lahkhiak ahi. Tuni a bangmah na genkhiat louh banah, banghiam a gintak louh di khat hihsak in. Na coffee di ka na sungsak ve. Dawnna di hun ka nei kei. Ni thum ni a di. Na hun leh na sum na zat dan nang a dinga poimoh ahi. Na lunglut louhna thilte ah lunglut tup haksa mah ahi. Bangmah thil hoihlou na gen lou di i chih banah, na zi mangngilh lou na hi chih etsakna dingin banghiam khat leisak in. Hi, ka zi a di pak deih sim ing a. Poilou, poilou. Awle, bangzah man dia? 45 e. A man tawm zaw om hia? Awle, awle, 25 man tia awle. Chocolate la bangzah man man khong a om a? Maizen, tam thei na e. Tua pen a hoih di. A chih leh beer la. Eh, ngai kei thak. A vekin bangzah man dia? Na zuau ei ve hih zou kei ni teh. Mang, 300 a dep bet di leh ka zou di. Tak maw? Bangziak a hat pen kilam tutan thei nai lou lawmlawm a? Kei. Nang zan nitak a thermal imaging device gari nung a na nawtsiat chih louh bangmah ka thei kei. 80,000 man ta kei kha aw, Lian. Kei hih khe lei, sir. Hilele huai in ka pasal hihna subei tuanlou ahi. Thil lauhuaina mun apan taise ngeilou di ka hi. Na kiphat tel lawmlawm ka za peih nawn kei. Ka taktak ei ve, kal masa in kang khat a attack line nih ka bawl hoih. Kei a di khat leh dang poimoh teng minute 2 a ka zou ei ve. Huai chu midang in leh a hih thei kei dia? Hiai station apat omlou di. Mangkhen in a hih zou di. Minute 2 leh kem a zoh tak leh. Huai zou thei khang. Sir, amah a hat tuk a kin lou ei ve. Ut hunhun in ka zou ngap. Lian, nang kha, kiliansak lou deuh hi ve chin aw, kimuang di zaw hi mah e. Hilele nang na uang lou deuh. Uang lou a chih leh gen kha ban kei. Ka pang zou di ka chih leh hi mai, a dang gen di om kei. Kilak ua. Bang di la? Kidemna hou chik khat sai di, Lianlian pasal taktak ahi hiam en khe di. Oh, huai vel ka ngak lah. Ken kon pan masa di aw leh. Bang chih dia? Muan, hun a nei nou? Man maw. Pan aw leh. Maizen lawmlawm dawn ngai vek tum hi di maw. Second 23. Nang hun ta. Oh, na hih hoih lua. Ken second 20 nuai in zou di ka hi aw. A na en aw leh. Ka na en lou tel di. Man maw, pan aw leh. Ah, thak lua. Ah, na dawn ngai ngai kho. Second 15 tai. Sa, sa lua. Kua leh kipasal sak mahmah pa kha. Ka gai di chih ka sak leh. Sa lou pen maw, ka kam kang dek. Bangchidan a na dawn ngai thei a oi? Nang leh neih theilou di, malta bawm ah tomato juice tul lechin. Na leh, na leh.